السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай шахӀру Рамадан баттахь чохь Дала парз дина, тӀе а диллина, даккха дезаш закатул-фитр олу цунах, иза марх дастаран парз закат даккхар олу цунах. ШафиӀи мазхӀабехь шахьар чохь дукхах бууш болу кхачех даккха аьлла, тоьлла болуш болу некъ иза бу, тӀаккха цӀенох болуш болу некъ иза бу, гӀоле болуш болу некъ и бу. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу аьлча, оха шахьар чохь дукхах бууш болу кхача дууш дерг бепиг хилчи, кӀа-буьртиг хуьлу иза. Ахьча дама хьа а долуш, дан йиш йолуш долу кӀа хила а деза, сакхтех а цӀена хила а деза, нецлетта а хила ца деза, буьртиг а, тӀаккха маьрша хила беза боху маьӀна ду цуьнан, цӀена хила беза боху ду иза. Цунах мел барам бу теша аьлча, вай массо а шарахь массара а доккхуш ду иза, делахь вай юха а карладоккхуш дуьйцу-кх иза. Цунна иштта 2 кийла 900 грамм бохуш, иштта цунна граммаш ца йийца вай, иштта цхьа хьан горга дина, оьрсийн маттахь округлить дина олу-кх вай, ШафиӀи мазхӀабехь цхьана стагана сахь даккхар закат олу-кх вай, сахь даккхар цхьана тӀера, иза 3 кийла кӀа. 3 кийла цӀена хила долуш долу кӀа. ТӀаккха марханаш ца кхабарна Дала бехказло йина, пурба делла цомгуш нах бу, Дала шен къинхетамца гӀоле маршалла дойла. Цомгуш стаг шина декъе векъалуш ву. Цхьаъ марха кхаба йиш йоцуш, лоьраша ма кхаба аьлла, кхаьбна цунна зе хир долуш далахь, цо кхаба бакъо яц. Мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа цуьнга и доькъуш кхабалур дацахь, бохург ду аьлла, шен лазарна, тӀаккха дарба хиларна сацатуьйсуш долу лазар олу цунах. Мархи бутт дӀабаьлча а кхин доькъуш кхабалур доцуш йолу цамгар цуьнца ялахь, и ву иза каппарат даккха дезаш верг. ЦӀеххьана оха мархи баттахь цомгуш а хилла, марха дастар а дезна, марха а ца кхабаделла, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа доькъуш кхабалур долуш верг каппарат даккха дезаш вац. Иза доькъуш кхаба дезаш ву, важа мархи бутт тӀекхачале чекхдаккха деза шен кхабаза дисина долу марханаш. Цундела каппарат и мел дара теша аьлча, ша ца кхаьбна долуш долчу мархин тӀера каппарат хӀора денна тӀера 1 кийла кӀа хир ду. Ткъа делахь и кӀа эца а, лело а хала ма хета суна, я кара ма ца догӀу суна, я ахча дала лаьара суна, ахча дала мегар дарий аьлла, ахча дала лууш волчунна жоп ло вай. Ахча дала а мегар ду, иза Абу Хьанифат мазхӀабехь ду. Абу Хьанифат мазхӀабехь ахча дала магийна ду. Церан сахь барам а, тӀаккха 4 кийла 200 грамм йолу дера, цундела иза оцу ахчанца вай дагардичи, кхин хийцам болуш хӀума дац, стохка санна, цхьана сахь барам, цхьана стагана тӀера дега, иза 10 туьма ахча хир ду. Цхьана денна каппаратан барам, иза 5 туьма ахча хир ду. Иза Абу Хьанифат мазхӀабехь магийна а ду, цунна тӀетевжина даккха йиш йолуш ду, даьккхинчунна сахь хир ду. Делахь вай коьртехь къамел дӀадолош элира, гӀоле дерг а, тӀаккха тоьлуш дерг а, цӀенох дерг а, иза шен ницкъ кхачахь буьртиг баккхар ду. Делахь суна дуг даккха лаьара бохуш верг хуьлу, дуг даккха лууш волчунна некъ болуш бу ШафиӀи мазхӀабехь, хьайна ма-товв дуг а даккха, тӀаккха гӀоле дерг вай дӀа аьлла, мегаш дерг вай дӀа аьлла, хӀара Ӏамал йира ас аьлла хеташ волчунна шариӀато вайна магийна долуш долу некъаш уьш долуш ду. Марха дастар парз закат ца даьккхичи, марха Дала къобал ца до аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза сигалан аттана юкъахь кхозуш хуьлу боху марха, и цу тӀера марха дастаран парз закат даккхалц. Цундела парз ду иза, даккха дезаш ду, даьккхинчунна парз Ӏамал йинчу санна мел бу, марха къобал хир ду. ХӀинцехь дуьйна схьа даккха мегар дуй те аша аьлла хеттарш хуьлу, хӀинцехь дуьйна схьа даккха мегар ду. ЕзагӀа йолуш йолу хан муьлха ю аьлча, эггара езагӀа йолуш йолу хан, тӀаккха марха дасташ йолу Ӏуьйранна, Ӏийде вахале даккхар эггара езагӀа йолуш йолу хан лерина, хӀинцехь дуьйна схьа даккха а даьккхина, ас дӀадала мегар дуй? Мегар ду. Хьайна ма-товв мегар ду. Веза хила волуш Дала массеран а марханаш къобал дойла, Дала къинхетам бойла вайх.